oleme tuletõrjujad lavastusest Null. Mina olen tuletõrjuja Mustpea. Ja mina olen tuletõrjuja Valgemaa. Valge suu. Valge puu. Valgemaa. Vabandust. See on meie väikese värv, Nublu. Nublu on maailma kõige parem tuletõrjuja. Jah. Täna räägime me teile tuleohtlikest materjalidest, mis põhjustavad tulekahjusid. Kas te ei oskate arvata, mis on materjalid, mis on tuleohtlikud? Näiteks. Papp. Ajalehed. Riided. Raamatud. Kardinad. Pehmed mänguasjad. Vaip. Tuleohtlike asju ei tohi mitte kunagi jätta lahtise tule lähedusse. Ahju, pliidi või kamina ees peab olema plekk või klaas. Küünlad on kodudes eriti ohtlikud. Põlevad küünalt ei tohiks mitte kunagi jätta järelvalveta. Tikkude ja välgumihkliga ei tohi mängida. Tuli on ohtlik. Kui tahad rohkem teada tulest, tule Nukuteatrisse. Vaatama etendus Nublu. Vah! Vah!